ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lati kukwera mitengo kwa mafuta a galimoto kwachitika moyembekezera pamene bungweli likuunika za nkhondo ya ku Iran. Bungwe la ADMAC lati ligula matani 40,000 a mpunga ndi chimanga chaka chino. Ndipo munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yatsika pa mndandanda wa matimu a pa dziko lapansi kufika pa nambala 127. Takulandirani mu nkhani zathu. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati kukwera mitengo kwa mafuta a galimoto ndi chikonzero chosakhazikika kamba kuti izi zachitika chifukwa cha nkhondo ya pakati pa maiko a United States, Israeli komanso Irani. Pakadali pano bungwe la MERA lakweza mitengo ya dizelo komanso petrol ndi 34 komanso 35%. Zambiri mulipoti ili. Mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority Dati Chinthambi wati mafuta ambiri omwe maiko a Africa amagula amachokera ku maiko a aluya kudzera pa Strait of Hormuz, zomwe zapereka mavuto akulu kamba kuti mafuta tsopano akusowa komanso akwera mtengo. Chinthambi watsindikanso kuti MERA ipitirira kuunika zochitika ku maiko achiluyawa. Chifukwa chenicheni pakadali pano ndi nkhondo imene yachitika ku Middle East, koma nkhondoyo yapangitsa kuti malo amene mafuta amabwerera kuchokera kumene amapangidwa kuja kubwera kwathu kuno ku Malawi ndi madera ena Africa, malo amenewo anatsekedwa kamba ka nkhondo iji. Malo mwake mafuta akhala akuvuta kuti abwere kuchokera njira imeneyoyo. Ndiye mwa mafuta ochepa amene alipo anthu tsopano kukanganirana. Dziko lililonse likufuna mafuta ochepa omwe aja. Nde mitengo yanganikwera, kukwera kosapanganika, kukwera kosakambika. Mitengo ya mafuta a galimoto inayamba kusokonekera kumayambiriro a mwezi wa March pamene maiko a America komanso Israel adayambisa nkhondo ku Iran, zomwe zinaphesanso mtsogoleri wa dzikolo Ayatollah Ali Khamenei. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi mauthenga a Shadrack Namalomba yati boma ndilodzipereka popititsa patsogolo luso la makono la internet pansi pa ndondomeko yolimbikitsa kugwiritsa ntchito njira za makono za internet. Namalomba anena izi pomwe amapereka tsatanetsatane wa momwe unduna wawo ukugwirira ntchitoyi. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Muhango. Zokambirana mu nyumbayi lachitatu zinapitirira ndi ripoti lochokera kwa nduna ya zofalitsa nkhani ndi mauthenga a Shadrack Namalomba. Namalomba ati boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti anthu 80 pa 100 aliwonse akupeza mwayi wogwiritsa ntchito intaneti. Iwo anafotokoza kuti izi zichitika kudzera ndondomeko zomwe akhazikitsa zomwe cholinga chake ndi kuthandizira kagwiridwe ka ntchito za boma. Iwo anafotokoza kuti izi zichitika kudzera ndondomeko zomwe akhazikitsa zomwe cholinga chake ndi kuthandizira kagwiridwe ka ntchito za boma. Namalomba anafotokozanso kuti ndondomekoyi ikuphatikizapo kulimbikitsa kugwiritsa ntchito njira za makono kuchokapo kugwiritsa ntchito njira za mapepala m'maofesi a boma pofuna kulimbikitsa njira zabwino zotumizira mauthenga. Iwo anayamikiranso wireless ya MBC kamba kobweretsa ntchito zake pa makina a intaneti ponena kuti izi zithandiza pa ntchito yolimbikitsa kugwiritsa ntchito njira za makono za intaneti. Funika kuti pofika chaka cha 2030 me ananenera a president athu ananenera manifesto ya chipani cha DPP komanso ndi mene a president atabwera nyumba ya malamulo ananena kuti akufunitsitsa kuti nthambi zonse za boma zionetsetse kuti ntchito zawo kaya akufuna kukhometsa misonkho kaya akufuna kuti anthu apange renew license mnenaja azigwiritsa ntchito njira za makono zimenezi. Ndiye ifeyo ngati akunduna umene tikuonetsetsanso kuti ntchito imene ikaende bwino. Tinaona ngati tauza Malawi kuti uthenga umene anapereka a president taumva ndipo tayamba kuchitapo kanthu. Tunena pano tili ndi program imene tayamba kuti tikafikire masukulu 2000. Masukulu amenewa mene monso masukulu muli ama technical colleges ake tikafikira amenewa ndikuapatsanso njira za makono zimenezi. Tikuyembekeza kuti tikati 2000 ndi kuti
osachepera mwina 5 masukulu pa constituency iliyonse. Phungu wa dera la Dedza Mulunduni a Moses Kunkuyu ayamikira unduna zofalitsa nkhani poonetsa kuti maofesi onse aboma akugwiritsa ntchito intaneti pa ntchito zake. Padakali pano nyumbayi yamba imitsa zokambirana mpaka lachinayi mmawa. Madalitso Mhango, MBC, Lilongwe. 1 April ndi tsiku limene ntchito youlutsa mawu kudzera pakanema mdziko muno yakwanitsa zaka 27. Television Malawi TVM yomwe ndi kanema woyamba mdziko muno inayamba ntchito zake mu chaka cha 1999. Mkulu woyamba oyendetsa ntchito za TVM yomwe pano ikutchedwa MBC TV a Benson Tembo ati zaka 27 zapitazi zakhala zapamwamba komanso pali zina zomwe wailesi yakanemayi ingathe kuchita bwino. Iwo ati kanema wa TVM ndi MBC wakwanitsa kukhazikitsa mapologalamu osangalatsa komanso othandiza pa chitukuko cha dziko lino kupyolera mu ntchito zake. Atembo omwenso ndi wapa mpando wa komiti yayikulu yoyendetsa ntchito za MBC ati wailesi ikuyenera kuchilimika powonjezera maphunziro a anthu ogwira ntchito ku MBC komanso kupititsa patsogolo luso la makono lofalitsira mauthenga. Mukanena kufananitsa kwa nthawi imeneyo ndi nthawi inoyo pali kusintha kwakukulu. Kupati anthu amene tinagwirana nawo ntchito mu zaka za 1990s ndi 2000 akutsimikizirani kuti tinali ndi timakamera atatu ng'ono. Kwa ndi makamera atatu nthawi imodzi iyi ndi kuti unali ulemerero wakulu. Choncho paoneka kusintha kwa anthu amene akugwira ntchito akudziwa ntchito yawo. Inde nkofunikiranso kuti taphunzitse zina ndi zina kupita kuchitsogolo zatsopano. Komanso kusintha kwa digital, kusintha kwa analog kupita ku digital zimenso zapereka mwayi waukulu nsonena kuti pakhale njira zambiri zoperekera mauthenga a television ndi wireless. Choncho zimene zinthu zina zimene ndikuona kuti MBC tikhoza kuchita bwino kwambiri. Nkuonanso kuti tikumapanga ndrama zothandizira kuyendetsa ntchito zathu. Mmodzi mwa ogwira ntchito oyambirira ku TVM waliko Makhala wati ngakhale chinali chinthu chonyaditsa kugwira ntchito ku TVM, ntchito inkavuta kwambiri maka poyerekeza ndi masiku ano pomwe kwabwera makina ambiri omwe athandizira kufewetsa ntchito. Masiku amenewo timagwisa ntchito imene timati analog system. Kusonyeza kuti timagwisa makamera 4 yeniyeni abeta kama. Makamera amene amataka tamazi tape za zukulu makamera zolemera kwambiri. Tripod zake stand moto wanyama wandewa senza kitolo ndito. Zimene timagwisa ntchito ndi timalowaso kupanga edit pa system imene ya analog. Imene imatenga nthawi ndi imafunika kuti munthu ukhale wachangu wamachawi kutumikira kuthamanga kuti upeze nkhani pange storage ubwerese kuno apange edit weso uonesese kuti story yako ija nkhani yako ija yapangidwa edit ndezi matenga nthawi pakana kuyambirirako chifukwa cha zimenezo news zathu timajambula sitimatulusa live ngati mmene zochitika masiku ano ndiye pakupita kwa nthawi namba nokumatani kumabwerano news yakumapanga live kamba kakuti timagwisa ntchito za analog amene masiku ano tikuona kuti digital inapepusa kwambiri ntchito inapepusa kamba kakuti umatapanga nkhani yako program yako mwachangu kusiyana ndi masiku aife. Pakadali pano anthu okonda kuonera kanema wa MBC mboma la Mangochi ayamikira bungweli chifukwa cha ukadaulo pa ntchito yotumikira a Malawi kudzera mapulogalamu ake achitukuko. Sothini Ndazi walemba ripoti ndipo akuwerenga ndi Owen Mavula. Wireless ya kanema ya MBC yomwe inkadziwika kuti Television Malawi anayikhazikitsa mchaka cha 1999 pofuna kulimbikitsa ntchito yofalitsa uthenga kwa Malawi kudzera mapulogalamu osiyanasiyana. Kanema ya MBC imadziwika bwino ndi kumapulogalamu odziwitsa, kuphunzitsa komanso kusangalatsa. Pamene wireless ikukondwerera kuti yakwanitsa zaka 27 chikhazikitsireni, anthu ambiri akuyamikira ntchito yomwe kanema ya MBC yakhala ikugwira mzaka zimenezi. Umu ndi momwe akufotokozerera ena mwa anthu omwe MBC yalankhula nawo mboma la Mangochi. Tinali ma programs ngati Music Splash, ma programs ngati Super Story, programs ngati Zakwathu. Timakhala ndi chilindiro nthawi imene ikakwana
timakhala ndi makhata tasonkhana monga momwe tinalili achichepere kuti tione ma programs amene wawo. Ndimakhala ndi lokondera kwambiri moti ningoyifunira mafuno abwino pokwanisa zaka 27. Tasangalala kwambiri and zinthu zinaso za ma business ya kutidziwisa zinthu zina ndi zina zosiyanasiyana taphunzirapo zambiri. Mawu ake mmodzi mwa ogwira ntchito ku MBC yemwe anayamba nawo kugwira ntchito ku kanema ya TVM a Stuart Gwaladi ati pali kusintha kwakukulu kuchokera mu nthawi yomwe kanemayi anayikhazikitsa. Poyambapo ntchito inali yovutira kupang'ono chifukwa tikuyamba kumene tinali pa analog, panopono MBC ili pa digital. Ndi mbuyomu zinthu maprogramu amayenda bwino koma kuti zimatenga kuti anthu kuti amazipereka kwambiri kulimbikira kugwira ntchito kuti zifike saizi kuti zasangalatsa anthu. Kutenga ndi panopo zinthu zaphweka chifukwa kuti pa digital zinthu zikuyenda mophweka. Mawu ake pamene amalankhula kwa ogwira ntchito wa kubungweri posachedwa apa wapa mpando wa board ya MBC a Benson Tembo alimbikitsa ogwira ntchito kuti azame pakugwira ntchito mwa ukadaulo. Bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB likusungira mchitokosi yemwe anali mkulu wa bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund NIFI a Humphrey Mjetseni. Iwo akuganiziridwa kuti anagwiritsa ntchito mosasamala udindo wawo. Ofalitsa nkhani za bungweli Jacqueline Ngongonda wati pakadali pano a Mjetseni ali mchitokosi cha polisi ndipo akaonekera ku bwalo la milandu lero. Iwo akufotokoza. Ndizoona ndithu momwe maonera chikalata chimenechi kuti bungwe la ACB lamanga Humphrey Mjetseni omwe anali mkulu wa bungwe la NIFI. Ndiye Mjetseni ndithu amangidwa pa kuganiziridwa kuti iwo wasanagwiritse ntchito bwino mphamvu zawo zopatsidwa ndi boma imene kuti misuse of public office, zomwe zizolakwika pansi pa lamulo la Corrupt Practices Act. Komanso iwowa anatayirira ndithu sanagwire ntchito zawo bwino zomwe zili zolakwika pansi pa lamulo limene la Penal Code. Ndiye iwowa machaji yawo ali okhudzana ndi ziganizo zawo zimene amapanga mu nthawi imene iwo anali CEO. Mjetseni pakali panopa ali ku polisi ndipo pa 2 April iwo atengedwa statement komanso atengeredwa ku court. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lati kukwera mitengo kwa mafuta a galimoto kwachitika moyembekezera pamene bungweli likuunika za nkhondo ya ku Iran. Bungwe la ADMAC lati ligula matani 40,000 a mpunga ndi chimanga chaka chino. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yatsika pa mndandanda wa matimu a pa dziko lapansi kufika pa nambala 127. Takulandiranenso mu nkhani zathu. Bungwe la ADMAC lati ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 60 biliyoni kwacha zomwe akuyembekeza kulandira mu dongosolo la zachuma la chaka chino kuti agule matani 40,000 a mpunga ndi chimanga. Mkulu wa bungweli a Ben Botolo ayankhula izi ku Mzuzu pamene amakumana ndi adindo. Hassan Phiri ali ndi zambiri. Abotolo atsindika kuti chaka chino agula mbewu zimene cholinga chake ndi kuthandiza bungwe la ADMAC kuti liyambirenso kuchita bwino pa ntchito zamalonda. Iwo ati agwira ntchito molimbika kuti apeze misika kuno kumudzi komanso maiko akunja ndi kuyamba kupanga phindu limene adzithanso kupereka mbali ina ya phindulo kuboma ndi kwa anthu omwe ali ndi masheya ku bungwe la ADMAC. Chaka chino tigula mbewu zochuluka mosiyanasiyana malingana ndi mmene msika ukuyendera. ADMAC imapanga bwino kwambiri pogula mpunga. Tigula mpunga wambiri. Chaka chatha tinalephera kugula wochuluka chifukwa choti ndalama tinalibe. Koma mpunga uja umayenda malonda. Ndi ADMAC ugula mpunga wochuluka mwina pafupifupi ngati sikana 15 mwina ikhoza kuposa 20,000 metric tons ya mpunga wokha. Kusiya apo ndiye tiyang'anenso mbewu zina
chimanga pang'ono chipite apo komanso cotton. Abotolo atsindikanso kuti akufuna kugula chimanga chokwana 20,000 metric tons komanso mpunga okwana 20,000 metric tons ndi mbewu zina monga nandolo, nyemba, soya, mtedza ndi kudzikonza bwino value addition mchingelezi kuti athe kupikisana ndi maiko akunja pa msika. Iwo ati msonkhanowo wathandiza kuti ogwira ntchito ku bungweli adziwe za masomphenyawo ndi kugwira ntchito molingana ndi mfundo zatsopanozo. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Pakadali pano alimi mdziko muno ati ali ndi nkhawa ndi mvula yamphamvu yomwe ikupitirira kugwa m'madera ambiri mdziko lino kuphatikiza kumwera yomwe ikusokoneza ntchito yokolola zakumunda. Upire Kaisa ali nzambiri mu ripoti ili. Munkhani za masewero. Timu ya dziko lino ya Flames yatsika pa mndandanda wa matimu onse pa dziko lapansi kufika pa nambala 127 kuchoka pa 126. Izi zikudza kutsatira kusachita bwino kwa timuyi ku mpikisano wa maiko anayi omwe unachitika mdziko la Botswana. Praise Majawa walemba ripoti ili. Flames yagonja ndi Botswana ndi chigoli chimodzi kwa adu lachiwiri ndipo izachiritsa kuti igonja masewero awiri ku mpikisanowo. Loweruka lapitali Flames yagonja ndi Zambia 9-8 pa mapenalty pa masewero omwe anathera osagoletsana chigoli chilichonse mu mphindi 90. Ngakhale kuti timu isidachite bwino koma mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM Fleetwood Haiya wali nchikhulupiriro kuti zisintha. Polemba pa tsamba lake la mchezo la Facebook, Haiya wali ndi khumbo lawo kuti timu izipezere malo okasewera mu mpikisano wa AFCON chaka chamawa pansi pa mphunzitsi Kalisto Pasuwa. Zaka ziwiri zapitazo ku mpikisano wa maiko anayi omwe dziko lino linachititsa, Flames inatsirizanso pa nambala yomaliza. Mu mpikisano wa chaka chatha wa Kosafa, timu ya Malawi sinapeze chipambano chilichonse. Ngakhale kuti timu iyi kumachita zokonzekera kwa nthawi yayitali, kukhala ndi masewero apo obale komanso mayendedwe abwino, komabe sikuchita bwino, zomwe zikupitiriza kudzetsa nkhawa pakati pa anthu otsatira masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lati kukwera mitengo kwa mafuta a galimoto kwachitika mongoyembekezera pamene bungweli likuunika za nkhondo ya ku Iran. Bungwe la ADMAC lati ligula matani 40,000 a mpunga ndi chimanga chaka chino. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yatsika pa mndandanda wa matimu a pa dziko lapansi kufika pa nambala 127. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya. Mmawa wabwino. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Kupemphera masiku